Cazzola cotschna. Jams va qua l'attività da gronda. A grev da cazzola cotschna. Na cun la sta in quellas largiunas la stusa pla. Ti conosci far außer an der Wort die Line check cun miei cumpogns, aber wo ich in tribuna, ma davos la tribuna. Ci metti un far monitoring, aber io les in tribuna per stile tra. Ich bin bien commiss schier un poco. Also è shit. Ja, brutal shit. E questo non vergiau. Eh, se staust si mezzo las 12. Ma nein. Questa sera en las Liricas Analas la band principala Open Air Lumnezia. Co ticcan els rappers dallas Liricas Analas? Exact gliez ha interessau mei. Tiel Just tica l'ura en mintga cass pli exact che tiels dus auters. Johannes, es ti udina emprema sto spitgar sin tschels? Es ti l'udina emprema sto spitgar sin tschels? Na, mod. Ok, 6 minutas vargau las duas. Sai bu? Sch'els vegn lu schon. Jeu hai in laptop, sai fetg sound. Lur emprovas fa las liricas a Turitg, tier in collega. Sez han els dapi onns buc pli in tschalè. Just Orange e Flip s'entaupan per trenar per Open Air Lumnezia che ei en in'jamna. E bon, Lursina, soll jetzt vegnir in Lumnezia? Il es fuss cool. Ah, Lumnezia? Io sun buc fan. Senza più mira cun Lursina. Na. Als dum da sez ses vegnir fuss denton fuss cool. Perché quel sulet mument che se far se far quei cun ella. E di quei quei song val schon da da far live. Grazie alla romontschia. E sai che la veta po. Io sun fan da quel song. Orange less cantar la canzun ch'els han fatg culla cantadura Ursina Giger. Tschun giuvens incarnai dal hip-hop. I alla fin dels 90 sissom la Cadi. 2004 vegn emprem album, Analogia, in rumantschì in success. Dus onns pli tard suondan Alphabet cul hit Siamis che fan conuschentas las liricas e il rest dalla Svizra. Nus essen back. 2009 il tierz album Analectrica. Oz ein mo pli treis rapuns e nominai sco Best Newcomers pel Swiss Music Award. 2013 vegnan cun Analium al quart album. Open Air Songhai, Lumnezia, Frauenfeld, Gurten, els ein sin las grondas bühnas dalla Svizra. 2016 il numer tschun Banalitad. Las liricas analas sunan ella ligia culs gronds. Al pass da viver dalla musica fan i tuttina buc. Lu vessen stuiu investar 100% temps per sur in onn ni dus onns per, per las liricas. Ed empruau ei. Ed oz eran certs nus schon aschi lunsch ella veta dalla lavur che da prender leu igl exit Allura anflar puspei l'entrada suenter dus onns en cass che quellas liricas vess buca funcziunar, vess fuss stau in, in grond risico. Io schon dau in temps che vess plü mo far musica, mo mo is in tribuna, mo perché ch'ins veva forse el mistregn mai propi anflau la, la satisficaziun el mistregn, ti sentevas einfach con bien che quei dat da star in tribuna, da far musica, da scriver texts. Ci vess forse detg bene, less mo far da quai. La constellaziun era adina schi chi quei amava en quella constellaziun also persuls aveva buc il buc interess da far ed el giust ed il Renzo è buc. Sche vus esses forse giu un manager che vess dit, hey, vus oz, oz stueis far, vesses lu fatg, vesses vus lau sin la schweiz? Nus tacleins nagin che di nus stein. Ok, ich copy bau. Das ist Fred, letzte dapertutto Tina. Aroma. Als ganze Genossen ist ja. La tasca? Wir meinen strategische Kreis, la, la, la generelle Setliste, das ist auch dus Inputs. Mir egal. Ci avevan midau davos davos concert, adesso sto ricumbè cun slang alla zuga, bo? Ja, io vegniu leu, se nus essen sil Dalmeun, Siemis, la clav, ni? E quella setlist uschè sco la stat relativ buna. Io sco intuorn cun lungatg, sau è bu. Ella ho gia lez einfach bei l'entschatta, semplamaing better ein lez qua auter. Aber in vereinbar sco cun cun ei va ei. Schon cool. Cool schon, ja, ja, einfach schon. Mit dem sco schon. Eben. Ja, sai buc. Che la cotschna. Das ist geil, punct rein. Das so, eh? Ja, einfach geil, punct rein. Questa è una buona idea. Qual foss qual foss qual foss uschè grad uschè Impogna in fressa. Impogna in fressa finde ich, finde ich gut. Machen wir. Allora, qual problem wenn jau mo? Renzo quellas discussiuns che vai oz vegniss lu magari schon perina, ni che ton peci è. Dusig. Na, il problem vegniss perina. Also, lunsch vegn cun tgei? Schon ver l'entschatta. Also klar datti magari certs conflicts de interess, aber sch'ins regel lu sur sur da lez ni sur da quels, fleins adina la miez nos. Trend, lungatg. Oi va. Oi va. Els egos è magari schon fei davontier lu de a quei Lu bomba. Dus alpha tier. Die nies alpha alpha. Alpha plus. Johannes Just ei da Mustér. El ha fatg matura, studiau communicaziun quater semesters, empriu graficher epi fundau ina pintga fatschenta. Oz ei el partenari en in biro da grafica communicaziun a Turitg. Leu lavura el sco directur creativ. Moment. Die zwei Sprachen, das der Maggie zuschicken und dann ist gut. Ja, ja, ja. Also ich sag's mal Urs. Und dann die Nicole noch wegen dem Banner. Hast du die schon? Schi sper che ti piardas quellas colliaziuns culla glieud normala e vives mo pli en tia en tia mund da hotels e backstage e tourbus, sche so vegn es ti creo è in tic a trar cul tgau, also en vis-a-vis tut autra glieud. Et schi di che ti has aber aunc quella quella erdig, schi di che ti eis aunc puspei giun plan, das las regias al funs, sche piardas ti buc pli poi, perché ti has adina la relaziun. Alla fin finala essan nus tuts è normals. Io budina siat ghitters e treis bodyguards denter tei e las liricas, mobein io liricas a ti, punct. Alla fin finala sa mintgin telefonar da mi ni di ei vegn a beiber in ed jeu vegn creu schi schi di che va vegn a beiber in. Io gut, co schliet, dann vegni sur in giu zac. Api stessen aber theoreticamente stessen so wie in Song denter en, der gauda salta che baghegian in si. Also Bol bol song culorsina, ne? No. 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 Ben. Te, io sto nus en quai. Ti nus en quel. Els volan buc. Els sind skeptisch, perché nus haben bien trenau cun ella. Aber dann Profi essens ben. Cos grad in Das hat schon funktioniert. In conflict. Ci stanno so un pro da schligier. Ja, cosa funziona? Quella ga vesses ti dumignau spert il Flep da toia vart. Ja, un po detg. El vezza sein plan sü chi è üna buna idea. Aber tocca da tier ei, voi magari in per minutas. Nei dis. Ja. Se funziona. Das ist magari scumblidel che tschels commembers non è un in dun musical a sent forse certas causas. Sche che el sche nies organisatur sel ein chaus musica è in bien chau, ei fetg creativs, aber magari vezza lu bia tot. Deve morire. Questo war einfach zu scheu. Na. Far rap para atgnamein sempel. Mo plaid cun sustegn da beats che vegnan giu da conserva. A quels beats san ins cumprar. Quei buca ei sco sco da dir al corp lunquer ins a dir okay, io vess bugen quella quella versiun. Na, quei lavuras ensemen cun producents che fan che fan musica. Lezs han bia gadas han lezs in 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 stock de forse 30, 40 caussas che non quasi libras che han che han che negina han druau. Oder suenter teitens e tra quei di hey mira oder quei vessens fatg cheu oder quei vessens fatg cheu, pi vegn quei onn sviluppau vinavon, quei è puspei che nus prendin semplamein interin in beat che tgi ha fatg e schein top, also quei vegn avon fetg fetg da rar. Sens lu dei lu fugiais vus ja gnanc musica. Nus han mai detg, nus essan musicists. Nus essan rapuns. Rapuns, Macrons. Na, quei è Sprechgesang. Jetzt fagiains, aber nus cantain begin nagin da nus sa propi cantar. Perché fa las liricas anche in quella stanza. Quels fan la, la lirica, il cuntegn, igl arrangement e vegnan cun inputs musicals. Um, da gi lu quello bu musica e lu provocau in tec, was hai fatg flot. Uh, aber ins sto veser quei aschia. Al coc ein els texts ch'els scrivan sezs. Mintgaton ella gruppa, mintgaton mintgin persul a casa. Dai inaga co begia quei. Il recept da Coca-Cola dat negin da ti. Aber interessant verament. Jetzt interessescha il recept da Coca-Cola eh. Na, i dà bu ina metodica ni ch'ins ha di quei funcziunescha scha io safe etc. Quei quei va bu, quei ord la situaziun sa quei vegnir tschun construcziuns e tschun remas che ein semplamein lu sai esser che ti pendas mes'ura vida d'in plaid che maunca da ti. Quei Els mazzan giu stadis, oz crappan dals radis, negins confins e negins causas basaris. La story, il message che ti vuol dir as, as en emprem, questa è in, in idea, che va io, che va io sco cuntegn in quei text che vi scriver. Allunque eras ti in vai sco ti sas formular quei text en, en, en megliere ni, ni mendere qualità, cioè sche allora dat eben genialità se plait. I dat schon pigns tricks, aber quasi detg Io gen scho substanza, ed io sun gen sincers a meis texts et quei che creu mintgin da nus è, aber io sun forse schon quel che che sai io, ma forse magari un tec plü profund, forse che lain dir, einfach ston forse sun un tec plü aviarts forse. Meu focus ei ch'ils hocus pocus sezuppa davos la bar, sto traflar di toffo da bucca suna tra, mo la fa la sborgna lez e luca plaunsiu smugliu plaids giu a seit mon steilas. Also i dat i dat certs certas canzuns da tgi che fetg fetg personala che dat e caussas che tgi forsa nus ha scret che jeu scrivess buc. Quel è quel è episch. La bridge, la quella da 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 ins fa unbedingt. El temps da important avair curaschi. Leider. Also da alla fine. Co vul bien el ciao. Da mi vai imprem buen. Fai finanza una doi. Pli baul en scola stavas adina prender oder da dings. Poesias. Poesias, genau, commander comprender da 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 poesias. Stagn na, stagn la vart. Io sai che io vai che da quels au. Quei alv. Magari dove mo schi igl emprem plaid della strofa ch'ins ha sez, mo igl emprem plaid, l'emprema construcziun, sento ben quel tutto sez. Io credo che quei intuitiv sto saver viver nu cul temps. Cu ti sas far rap in tes texts, durant far rap non fa auters patratgs, lu has intus els. Also per me è così. Also. Roman Flepp da Breil ha empriu electricist, studiau alla HTW a Cuera e fundau in'atgna fatschenta che organisescha events. Dasperas ha el fatg il master en economia ed ei uss econom da menaschi a Turitg. Has schon giu da quels che han enconuschiu il stoi giu cheu che han destin dallas liricas? De, aber buschi bia, na. Na. Vesses bugen quei? Na, questo può essere. Na, abbia import, stess può essere, na. Es un bielez schi buschia. Me va va nu idis qua, also insomma nu idis schi vegn sche in una gruppa ad ins è neutrals a a sa lu esser chi ch'ins ha e diventa bu grad ins bu grad mezza la chista da musica. Sono un avantatg. Poi nega sche la chista della musica, sche lu ha la glieud certs malets, certas ideas, lu audas ellas medemas damondas adina puspei. Perquei va ich mein più bugen sche la glieud sa ich mein bu ch'ins fa musica. Insomma, un copin caffè. Buongiorno. Buongiorno. Ich nehme gerne einen Kaffee. Ja, ich hoffe, das stört nicht. Sie filmen mich ein bisschen. So. Wenn wir das Auto drauf Nein, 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 das ist mehr so eine Sendung, sagen wir so, über Rätoromane, die in Zürich wohnen, sozusagen. Aha, ich hätte es fast gedacht. So, irgendwie so in die Richtung. Ja, sehr schön. Anflau la via. Sì, ma haben segno so quindi. Ja, schon è verdad. Ja, verstanden, wenn du Kock. Mo rolla era adina da translatar il meini da band, dal management e dal label che che qua vegn capiu, jau sun il filter. Il filter cun è cun halt in fetg in in dun da da prender enta maun a far, faccio mai in fermezia. Mintgin ha schon ses pintgs rollas en quei me in quella maschina. E quei funcziuna lu senza ch'ins zaco sto dir hey fai ussa ni. Obin è so buc. Quei quei sco ina organisaziun egal tgei per ina, i drova adina i dat adina chi sgara ni i dat adina chi drova ina secunda emprova ni certas causas van tschunc, certas buc tschunc. Eu adina il medem. Ne, quel conosce mai del veser schia. Ed eu vai einfach buc de de vus che filmais ai, los proxims dis Mera curiosamain, ma non ci stau. Also per intravas per in sandwich? Ja, genau. Ah, okay. Ja, nus nus ston ven. Lo so, es vegni tochen lascia, lo vegno con sandwich, lo so, es faccio con slit. Also qua un intens. Nus vein da quei temps pli baul e sco era certs puncts ne chi mava passenta da da iconisar las liricas analas, co vuol dir da metter las persunas las liricas analas el el centrum. Vevan nus da quei temps adina detg hey, per tadlar nossa musica stos ti buca veser nus. Ed jetzt era in, in fetg grond patratg. A certs ein pli aviarts, jeu also buc in problem cun quei, obwohl ch'jeu era pli baul, ich mein, grad auter entuorn, an interessant. Um, a certs mantegnan halt fetg grad si quei ed mira liricas ed jeu dus differents pèrs process. Yeah. La veta ch'ei dira e renda da viver Per cletg dall'umbriva al venter che digia Nuot semida, pren en quei che scriva Perquei che cun quei tut las stentas emblidas Ju aschi bien, ju ha il sulegl al me Che detta beglia mintga di, mo di per di, in tec de pli Es el giust in in eitel? Io sa buca ans dir quei per romontsch. schon. Ne, schon tic. Il pli fegl da nus tuts, lessi dir. Aber positiv, el è uschè scolet, el mira schon sin sesez. Magari schi bei in sbagl els texts durant far il rap ed ins van in publicum tudestg, sens di quei checca negin. Aber ein enta Lumnezia checcan ils sbagls, quei è schon ja, quei fa schon ein tic dat in'autra intensiun co l'entir Fa schon spezial. nervus zacconi. Jetzt sainz mai jetzt vesins lu qui qui è lunsch. Normalmein aber dormir pli. Normalmein stol Liust lavar mincha davan igneda van al concert als Pais cun nus essen ent Lumnezia stol lavar duas eras. Questo è un insight total. Ja, io lavo als Pais van al concert. Obwohl mir schon, ja, qui è schon. Che prenden giu. Also, ein ritual. Na, qui, qui un ritual. Ja, ma io se sento semplamain meglier sche vai lavar als peis. Al Flepp sto bei vin. Ah, nein, ist schon buc extra. Io mon adina per me sche ina dus minutas avant il concert. E mir vi do al liber, schi vo. Ja, ne? In text da nel. Eh, quei è uschè. Et do no in per buns positivs inputs. Egl univers. Na, quei quei quitescha me. E sche fes bigiai, se sent me big ben. Questa stad ha Renzo Hendry da Sedrun finiu igl emprendissadi da viticultur. Pli baul ha el empriu miradur, luvrau sil baghetg, in temps el giurnalissem e suenter plirs onns ella gastronomia. Es è schon cool, also io lavoro gern adviert, es adina tiams endlich de non sco meditar. Tenor che lavur ch'ins sto far, ans è tiams einfach de esser culla natira, esser cun sesez, ed jeu lu sun aunc bugen einfach persuls ora ella ella vegna. Quei ei schon, ci sun schon ualti datier da miu mistregn preferiu uss. Aber druvau per onns d'anflar el. 2013 peia Renzo in'attacca dal tschurvi. In tagl en sia veta. Dei, absolut, also ne. Dei. Sch'ins è miez schirai et so bia pli articulà et also in strusch siu resdà. Dei, sche sei quei einfach in break et il ualti sper vegnius la domanda sun già el stan dad insomma scriver texts ed aunc rappar ni. Mintga chi chi mava per las liricas era quella denton i veva scina tema da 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 disdir da da Ch'jeu crodel ora il text ni ch'i va bia cull'articulaziun ni einfach ina pura tema. Ad oz il dis ei Na, oz il dis ei puspei ualti normal. Ti puspei sche che ti es emprem. Oh. Ja sun adina duras. Ja sun nervus che vegn adina duas uras. Et so schliet per lavar ils peis. Nice one. Juhu! In Archdobel. Fürs Wäsche. Ah, super. Heute savun fuss schon buca schliet, aber ja nu. Cun quei sto ins viver. Hey, sti Mira, Rosa, mira, mira, mira. Questo è alps, fatal. Mira, anzi, i va per d'auter che te. Io alzo las alas, scola da miu caset ho el liber salto ballet cullas niblas e las rian semiden in forma d'in cavriel che tschiel. Sarei te sarei con sesez tema degl est els pedrets giusto piuttosto saniester. Uss mein il bus. Ho inagada. Sincer sun eins buon. Ben, segir. No. Ben, No. ben. No. Oh, daco betg? Nigin sa. Segir. Na, io sun serius buc buc persuenter. Studegia inagada. Temmo stango sempre tra Esser sincers cun sesez è piuttost mal impernaivel. Sche io sento il mio pezz, sche io sento il mio pezz. Ja, sent mis dis very well. Ja, un pover adina puspei tegn mein mo lingia adina per mai di fa boina schia tu che fezza vin che sun da lunsch ne venda perfect di importa bo stias buca talent di importa mo ste ti fas bugen già si su che auters manegian ne badatan insomma bugina me veia sche va dir sin dir als persunas in convitg lu sas quintar cun agid mo da din per amics quella verdad. Che krass oz. Ins ei malsegirs pervi dalla nervusadad, entscheivan ins a scumbigliar texts ed qua schon in mument bi giu. Aber quei quei toc ins esser in bühne. Yeah. Yeah. Cazzola cotschna. Lumnezia, benvegni! Solo cotschna. Selvadi. Radio ei activs, ne venda bau tocca tata cloma partis cun giacca de Paula sta, scappen de gauda clar, gauden de sauden brutal, scauden la aua, tschengrazia, sbatten curvati, es spatzen giu stadis, nos crappen das radis, negins confins, negins casa das aris, che fan nos piadis, che legen messadis, storia das Co tican quels dallas liricas oz? Els tican different. Fetg different. E tuttina anflan els dapi gis onns ensemen la curva. E quella ga, cun la canzun che Renzo ha dispet vuliu cantar. Fetg quei che plai a mi a buc tuts Hagies curascha dad esser sincers. Io sai quei che la vita porta e c'hai direcziun che la se mova. Fetg quei che plai a mi a buc tuts Hagies curascha dad esser sincers. Grazie.